Nyumona bantu badi plaindre bua bualu bua bukulu bua no bintu mbibanda adi kanyama kasesa kalua mbahanyisha bintu kudi bena badiamanyi bakateka me mbalua kubanga kutuanyisha ku mushinga mukole. Ndi muambile ne papa wanyi tangila musoko bualu we ki tatuende wa musoko mujima ne tshimenga tshijima etshi tangila musoko bantu badi ne nzala bantu kabena babafuta bantu kabena mayi bantu kabena nzembu kakuena tshidi tshileja ku bua ne tuetu tudi famille presidentielle Dishintuluka dikala koku mu Kasai edi, malu avua enzeka to adi bua kuenzeka, midimu ye kuenzeka, tshia mushinga miba ajuka koku bua miba ye mujuka makuta adi bua kubuela ku bantu, changement adi bua kumueka, malu onso kuikala ku bimpa atu tuakulangana midimu nansha tuenza mioto makuta kaena koku to. Mema nyi mbenga malu andi mona bakabenda batuelela bitetela muinjila. Ayi mfumu kayi woku to katuena tumona bantu batuelela bitetela mu njila to. Nzembua mienza muabe 3 mois katuena bamona nzembua mu Kasai Oriental to. Matuku abidi bakabumvua nyi Fatshi kaulua tuamona nzembu ikayilua mayi akalua ku milonda bintu aka tusangana abi to. Disanka dia bungi bualu bua ndi mumvue lumu lua president de president. Ndi muambile ne abele bantu bende aba badilongolole tshianana tetu tutu bibi tetu tutu bibi tetu tutu bibi. Bate bene grec Fatshi musinye mu Assemblée nationale 10 dollars 20 000 francs par jour mais bibi fika mu Kasai 7 000 francs bibi fika bishi. Kubangila ku Kasavuvu ne bakuabu bonso katuena banji kumona ku mfumu udi mutuenzele tshintu to. Eyi midimu ya muana wa Ntamba Felix Antoine Tshisekedi wa Mulumba, njila ikavu mishale ya tumpusu, ngosa, mpuku ya mitumba yatuka momu, mais lelu tukatumana njila bantu kabendela momu. Bua kumpala butudi nabu bualu mbua eclairage, bualu bua kuenza bu matayanta bikila nzembo ikale permanent. Bienu nuenu ba journaliste batata bikole bua bisanji bienu kabivua bihita kabidi to. Bobo batuesha mu nzembo ne lungenyi ludi koku bualu bua kuenza bualu buonso bikale mudilu wikale permanent. Ntshia kutuelela nzembu ibuele tshintu tshibidi bua muetu mu Kasayi emu tuatatshi bikole kanyama kasese tshia bushuwa ye mulomba kunu bua ne tutu mulomba bua ne production wa bia didi bibanda bualu diba didi tudia no nshimi yetu ya bimpe ya nshimi wa ya kondo katuakuete menji akwele menji nyaya kutshinsa tshia katanga tu ninsomba noa. Le forum Makutano Infiniment Territoire, c'est pour ce 24 octobre 2022 à Kinshasa. La clôture intervient le 27 octobre 2022 à Mbujimayi. C'est un rendez-vous d'affaires au cours duquel ceux qui aiment bien les affaires réfléchissent. Ils sont les citoyens, mais également les citoyennes de ce pays. Ils réfléchissent autour de bonnes modalités, mieux de belles voies pour pouvoir sortir le pays de l'impasse, mais surtout construire un développement intégral. En prévision de la clôture du Forum Makutano, le président de la République Félix-Antoine Tshisekedi est annoncé dans la ville diamantifère de Mbujimayi. Nous nous faisons un agréable désir, mais également un devoir patriotique de pouvoir vous faire découvrir la ville de Mbujimayi aujourd'hui. Quel est son état d'infrastructure? Qu'est-ce que la population attend de cette arrivée du président Félix Tshisekedi, qui était d'ailleurs annoncé pour le 25, mais finalement pour le 27? Est-ce que le président pourra bien sûr être là ou qu'est-ce que la population attend de cette arrivée? Nous sommes en ce moment sur le boulevard Laurent Désiré Kabila. C'est ici où repose, où reste le siège provincial de la politique du Kasaï oriental, avec particulièrement l'institution politique, la deuxième pour la province du Kasaï oriental, le gouvernorat de province. Nous allons certainement nous faire le plaisir de circuler sur les différents chantiers, les travaux dans le cadre du projet Tshilejelu, les 25 kilomètres. Quelques avenues ont déjà reçu la couche de roulement, l'appelée l'asphaltage. C'est dans le cadre de 25 kilomètres, à l'instar de l'avenue Lumumba, l'avenue Fatshi, ex-Lusambo. Nous allons sillonner là-bas. Il y a également la boucle Miba qui, elle aussi, a déjà reçu le béton pour pouvoir respecter également la dignité et l'honneur qui sont dits à la personne du président de la République. Nous allons également essayer de voir ce que exactement le travaux ou ce que sont exactement les travaux qui sont exécutés par l'entreprise égyptienne Safrimex. Il constitue en la réhabilitation mais également l'assainissement de 35 kilomètres de voirie de Mbujimayi. Si c'est votre première fois de nous regarder en ligne, vous faites bien et le choix est certainement judicieux. Nous sommes Waya Kondolo TV, vous pouvez vous abonner en partageant nos liens. Ça nous donnera également un audimat assez consistant pour pouvoir vous servir. Merci de nous être fidèles. Le parcours de Mbujimayi débute par ici. Makutano ntshihangu tshinene tshidi tshiambuluisha bana ba muena Kongo balume ne bakaji bua kunananganyi mu mianda ya mishinga ne ditunguluja dia ditunga dia Kongo wa mungalata. Tshikemu natshituikibua mu matuku 24 ku luseke lua Tshinsansa. Bena Kongo ne hadiladila bu balume ne bakaji badi mukatshi mua dindila mioyo ya munda yaba tshihangu etshi nunku tshikala mua kushintakajangana nganyi anyi kubambuluisha bua kumanya amua malu a kutunguluja ditunga dia Kongo wa mungalata. Munda mua tshimenga tshia Mbuji-Mayi muoyila bu ngombu ku tshiotshina tshihangu etshi mu matuku 26 a muenji wa Kasua Mansensa tshidimu tshidi hanshi etshi. Mu luidi lumue elu mudi mfumu wa ditunga dia Kongo wa mungalata Tshisekedi Momayi wa Kanyinda ne mukua ntombolu mulemula nguatshila mpasu ba bituha mbabalundila ne tshia mua kufika munda mua tshimenga tshia Mbuji-Mayi mu matuku 26 a muenji udi hanshi eu. Tetu hetu bu ba nyunyu wa luimba ne batu ba mpanda ku ntungulukilu wa ditunga dietu dia Kongo wa mungalata mu Kabunena, mu Kabukesa ntungulukilu wa Kasai Kalabala, tudi tujinga mua kunuleja lukebu ludi lutualabu dituku dia lelu eu nungu anyi matuku adi hanshi aha kudi tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Mbuji-Mayi wa balengela ba kushinta diminu nsese mikulu ya province wa Kasai kadi diba didianza kuhatukila. Aha tudi tusanganyibua adi bibebe bibidi, ki ngabulukilu muine wa bibuebe wa kumpala ne munene utudi nenda munda mua province wa Kasai Mutoka anyi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi, bamubikila ne Mzee Laurent Desire Kabila. Muaba eu nunki udi bukalenga bua Kasai busomba, nansha mudibu tshibambalu tshibidi tshia tshididi munda mua province wa Kasai Mutoka, pa kumbusha tshimuenda wa bukalenga. Natukala mua kuenda diadiadia mua kunuleja midimu ya kilometa 25 ivua mibundulabu mu lumonu lua mfumu wa ditunga bua kumona mua kuhesha Kasai anyi Mbuji-Mayi muzabi muhiamuhia nzambala wa mekala mekala bualu bua kilometa idi mikala mitue ku 25 ni misesu minene mitue ku 11 hela ibeu bakadi babundula dila dia tubudi mu imue misesu. Lumumba ukadi ne kabudimbu musesu uvikila bukalakala ne lusambu mpindieu ne Fatshi ukadi ne kamue kabudimbu. Kudi kabidi imue midimu ya kilometa mitue ku 35 idi yenzabu kudi bena tshiahu tshia Safrimex mbatoka ba mu ditunga dia Egypte nukuamba ne batokoloka koku bualu mba mu Afrika badi benza abu midimu yabu eyi bua kilometa mitue ku 35. Nanku lelu natujinga mua kumanya ne midimu eyi ikadi muaba kayi? Mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi mudi nzembu anyi kayinamu? Mfumu wa ditunga udi ufika mu matuku makese aa nunku. Tshinganyi tshikala bena Kasayi ne tshia mua kumuambila? Ngamue malu kabukabu atuikala mua kunuambila dituku dia lelu. Ikalatshi musangu wenu wa kumpala wa kutujandula mu bindidimbi, difundishayi bua kumona mua kutuambuluisha bua kale ne tuhombu tuhayama bualu bua mu biamu bia mpongola ndidimbi, nangananga mu biamu bia luntandala. Ki mbatumanyamu, ki mua tatu mukaji anyi mua manseba to. Ndi nduela mioyi bualu bua nudi ba diese ne ba muabi. Meme ndi kabewa ya kondolo muadi a mvita yonsu mbenji ekukompesha tshishala mbua kulala muimana kulu ndi muamba kala. Nansha mudi undonda amu ungamba heva udi anu wamba kadi manya ne udi wambulula. Jean Tshiakwa Mulowayi udi ubakula bindidimbi kulama anu kuetu eku bualu ki kudi bionso. Tudi tubundula luendu aha tuanyi kumona ni mbele bitetela mu njila anyi nzembu idi iye nayi ikoseka anyi bua ni tuamanya mua kulomba Fatshi bua nikale uye ko misangu yonso ku tshidimu nanshi maku muanda mukulu bua hadi uye tuamona nzembu hadi uye tuamona njila. Tuasikidilayi. Kwetu awu mukalenge journaliste. Mfumu wa ditunga udi ne tshia mua kuya matuku makese a nunku bishi mudi tshimenga tshia Mbuji-Mayi tshidilongolola bua kumuakidila? Bon, tshimenga tshia Mbuji-Mayi mona bantu ba bungi badi ne musangelu bua kuakidila mfumu bienza bu ne tatu udi ulua bua kutangila bana bende. Nanku adi tatu ulua bana badi ne disanka dia bungi ne papa adi ulua bualu atu papa ulua kumbelu lubanza lutu lusanguluka. Nanku tshini mua kulomba ku bana betu buanyi adi mfumu ulua tumanyaku mushindu wa kumuakidila kusombaku nenda bimpe bualu ntatu ulua wenda mu lubanza luende. Epuis tshini mua kulomba ku tshianyi adi ulua katuena ne nzembo mine idi mimueneka mu mu tshimenga to. Ni tumuakidila mu muidima anyi eshi ni tumuakidila mu mu nzembo. Tshintu tshibidi ndi mumona buanyi hadi ulua mbua kuvuadika tshilamba tshi tshiatshi kadi tshilamba tshiatshi atshi tshimane ne badi muakala benda batshivuadika abu badi benza ma manevre buanyi hadi uyi bobu kulekela anyi eshi ni batunguluka ne tshilamba atshi bua kutshivuadika province wetu. Kadi bua mpindieu, mianda kayi minene idi mitonda bena Kasai idibu mua kumuambila ya nsungansunga ikale imufika munemu? Mianda indi mumona idi mitonda bena Kasai, bualu bua kumpala mbua nzembu idi kayiyi mu ditunga, bualu buibidi mbua mayi me tudi bamona mayi adi enda adi enda alua badi benda benza bua mayi me tudi bamona mayi adi enda koku benda babienza. Bualu buisatu. Bualu buisatu. Bualu buisatu, nyumona bantu badi plaindre bua bualu bua bukulu. Bano bintu mbibanda dikanyama kasesa kalua mbahanyisha bintu kudi bena badiamanyi bakateka me mbalua kubanga kutuanyisha ku mushinga mukole. Fatshi udi uya munene matuku makese a nunku, malu kayi a nsungansunga atudi mua kumuambila? Bon, malu a nsungansunga bua buanyi meme atudi bua kumuambila, ndi ngakula bua bualu buetu tuetu ba chauffeur moto. Tshilumbu tshia kuanyishangana bitadi tudi batshitaba, tubasumba bitadi, kadi bitadi tukabasumba bia bungi bikole, badi kabayi basumba to mbakese. Kadi atu tutangila dituku dietu dia mu ditanu, mbakuata muanetu mukuabu muena DGR Cahors udi wana bitadi bia mu fraude muikala ni yenda dienda dine bamubikila ni katonto meme udi ni yenda mikanda abula idi wana ya mibi ya fraude idi wanisha makuta aya kayaya mukese ka mbulamatadi to makuta aya mukese kende yeye prive bon muntu awo bamukuatshi udi mu buloko watutuambanga nawo bakaba mulekela kabidi mpindieu tudi bua kutunguluka anu nyikula biobi bitadia bianyi eshi tudi bua kubenga etu bakula biobi bitadia bitadi bina tutula badi batukangila njila badi batuenzela malu adi kayi kumbana to orge te tudi ne meji akula bitadi papa wanyi ki bualu bumvu meme bua kuamba bundi nabu susi yabu buanyi bualu bubu ntonda bua kumpala budi nunku tetu ba mnyontara tudi tuenza mudimu ku mbuji mayi mbanyishe bitadi banyishe ne bia mutshimu badi bulama bitadi abu bakadi bafika ne bitadi ne ebikumbi bitoto nje tukatuya kabidi bula bitadi bela ma barriere mu ville ndundu abu kula tshia kumpalampala matala badi bateka ni bikala bahanisha matala babahanisha anu famille yabu ni bamanyangana nabu matala kaya sengakanyama kasesanga Eh, ata anu ko kaba kadi kaba chito ba kaba bubanyisha bantu bonso tshanana tshanana to ndo amatala udinga mpindieu ndo amatala munengo udi 7000 francs bua kukuata anu 7000 francs abantu kudia bukula mbualu bukole ku tshintu tshia kumpala tshidi nangananga ne mushinga matala kuneku unulomba ni mfumu yeni matala to mfumu ila matala ani tshiena bualu mua bencha afila koku bobu mua bintu bidi bua kuhueka mayi kayenaku nzembwa kayenaku to kumbuji mayi tudi bahangila bintu bionso abi tudi bua kuenza tshinyi Wetu papa. Tudi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi matuku makese adi meme bua mfumu wa ditunga udi uya. Eh, tudi bumvua lumu ni mfumu udi ulua mu le 25. Bualu bua disanka anyi bua dibungama? Bualu bua disanka dia bungi. Bua tshinyi bualu bua disanka? Tutusanga bualu adi mfumu ufika mu ditunga malu adi mua kulengela kuoku. Kadi adi kayi muanyi kuya mpindiewu malu kayi adi mumona adi mua kuamba adi kayi makana to? Adi mfumu kayi mufika malu mabi bikole. Mudi malu kayi? Bu mudi nzala, bu mudi kriza, bu mudi makuta kayi mu bantu, malu kayi mimpa to. Mfumu yeye mufika mutangila ku mianda eyi, solution udi wa kumueneka kuoku. Bualu kakuena tshidi tshienda mu ditunga dietu tshidi tshiya kumpala nansha tshimuepela to. Tudi bamona mu ditunga dietu malu adi anu anu badi mu bukalenga babateka mu bukalenga batangila anu badi babu ba hanyima habu. Kakuyi malu adi mimpa akumona nyi ba peuple badi koku bakasungula bukalenga to. Muntu udi usomba mu bukalenga wanyi utangila anu diku diende. Muntu kayi utangila nyi peuple idi koku mumue nyi malu mikala mabi bikola. Mfumu ya muyelelu ya mama wanyi bua bakusungula ni wewe bua ne ya kuakuila Kasai tshiwa muambile tshia kumpala ntshinganyi? Ndi ngambila mfumu ni mfumu wanyi kadi nunusekayi ndi ngamba nyi mfumu wanyi bualu bua mushinga mbuanyi midimu yanyi ivula mu Kasai muetu bualu midimu nyi masosiete biobi bibuela mu Kasai nyi tuikala koku bahuyakana koku midimu kayenaku mafutu a nsongo kayenaku masosiete kayena mu Kasai to mumue nyi ditunga ndifu ki malu andi bua kuambila mfumu. Wami dina dia banganyi? Dina dianyi ndi Sylvie Kapingu. Papa wetu. Wetu wa papa. Wewe udi wenza mudimu kayi? Meme ndi nchofa, manginyi ke ndi pano, ndi chauffeur moto, moto wa nyewe mwana wabo. Okay. Eh, mfumu wa ditunga udi manya udi ufika matuku a munda mua province wa Kasai Oriental. Tudi bumvua lumu lua ne udi ufika mwetu mune mu Mbuji-Mayi. Ndumu lulenga lubi? Nduimpe bikole anshi adiluile mune bua tubamuindile ne malu maita bungi a kumuambila surtout tetu bantshiofua. Bu mudi malu kayi anudi basue kumuambila? Mu Mbuji-Mayi tuatshioku. Mu Mbuji-Mayi anu tshikondo tshidi mfumu bua mamana si ni mfumu walu anyi delegation wa mfumu walu tudi tumona nzembo mu Mbuji-Mayi ile ne hanshi. Tudi tumona mayi ku milonda atutonde nji tutonda. Udi umona bantu mu Mbuji-Mayi shosho tuambe ne katualu mu ville tshia bushuwa. Kadi badi bayanu pa biya atu bimana muaba etu bimana mu boulevard. Adi mfumu mulu wa nzembo ditema muaba akwamba 15 akwamba 17 mais mfumu udi anu ulu ye kujika tubuele mu midima. Kibala katufutika bua mfumu ye mulua tumuleze bua tuakengi bikole. Bantu badi mu badi mu bukelenga buetu bua mpindieu aba tshiamuna ne le peuple d'abord eh, musala ne wa titre anyi eshi ntshinyi? Bantu aba simba nusunguila nuamba ne aba ke badi bakaja malu. Tuvua bamanye bua ne bobo buele ne benza bualu kadi mbatangila ne famille yabu ne mbanza yabu. Kakuena muntu wa nsongo muenji wa bualu muabetu katshia mfumu walu. Kakuena bualu bua nsongo muabetu mona famille yabu kidi muomu wa ya kondolo wanyi. Mpindieu bo bamba bua lelu ne wewe wikala mutuakuidi kumpala kua mfumu udi muambila bua ne enze tshinyi tshia kumpala? Tshintu tshia kumpala tshingambila mfumu wanyi bua ne anji kunana badi batulombola ku matshi abanana bikola bualu matuku atu kabasemena akamasemene bikola bua election anji kubanana ku matshi batuenzela koku tshintu na tshimue tshimpa tshitu bakusala ne nyota ya bungi mu mbuji mayi emu mukudia katuena bia didia mukunua katuena bia kunua mbuji mayi mufua yonso mu bibadi bionso Kada ntela ko bidi fatshi muina ngayenda bua kutshienda tshianza munuenzela mu tshimenga tshia mbuji mayi. Eu muana wa ntambua ki utu balombela Nzambi bua ne enze bidi muenze fatshi beton mutuenzela Avenue udi umbuka ku club miba mutangila avenue au beton ukabuela mu fatshi beton seke dino diendanga yende donc mutuenzela beton ukabuela mu avenue wa lusambu dilelo e fatshi beton mutuelela tubudimbwa tutumona malu mimpe bikola muana tu fatshi beton mutuenzela mu Kasai Toi papa wanyi. Jitejo tu. Mama ndi mama Filongo ya agent wa mu division da intérieur et sécurité. Mama, mfumu wa ditunga udi umanya bua ne udi ne tshia makula munene matuku makese aya? Eh, ndi mumanye ne mfumu udi ulu. Lumuenu ndulenga bueba anyi eshi ndubi? Ndulenga buanyi, si bualu mwana wa mu ditunga emu. Ikala mfumu mua kulua anyi avant wa ye kulua matuku atudi aa, bualu kayi bua bubi budi mumona budi mua kubingila muaba eu? Mema tshiena ne bualu bukuabu bundi bua kubinga nabu to, tshindi natshi tshidi amu disanka dia ne mfumu muanetu udi ulu me tshiantatshisha bikole tshidi anu nzala itudi nayi. Mpindieu mfumu yeye mulua nunku, bantu bonso ba mu Kasai mbakusungula ne wewe bua ne wewe katuakuila. Nawe muambila malu kayi? Ndi muambila ne papa wanyi, tangila musoko bualu wewe ki tatuende wa musoko mujima ne tshimenga tshijima etshi. Tangila musoko, bantu badi ne nzala, bantu kabena babafuta, bantu kabena mayi, bantu kabena nzembu. Kakuena tshidi tshileja ku bua ne tuetu tudi famille presidentielle to. Katshia tuaheta matricule katuena tufutshibua. Badi abu ne babafuta bantu, ndi mubala bua ne batangila mu listinga ivua mile idi anu wakatanga wakatanga kuabu eku kabena bakufuta. Ki mubimona anyi heshi mubimona kayi mumvua bua kubienza. Voilà. Ici, nous sommes sur l'avenue Kasengulu. C'est une avenue qui relie euh, le boulevard Laurent Désiré Kabila à l'avenue Lumumba. Donc, euh, sur cette avenue se trouvent euh, les bâtiments du gouvernement. Donc, il y a certains ministres provinciaux qui restent ici, donc sur cette avenue Kasengulu. Voilà, là nous avons tourné les dos le boulevard Laurent Désiré Kabila et on se dirige lentement mais sûrement vers l'avenue Kasengulu. Regardez, c'est ça le, le, la clôture du bâtiment du gouvernement provincial, c'est ici, voilà. Et nous sommes exactement sur l'avenue Kasengulu. Voilà, et on débouche. Regardez les motos qui, qui descendent là. C'est sur l'avenue euh, Lumumba. C'est une avenue déjà asphaltée. Meme ndi chauffeur moto. Jina dia bangai. Chimanga Sylvain. Ngala Chimanga Sylvain. Ah. Udi mani chef de l'état du yomne matwa. Ah, ukaja kulo. Bon, lumu elu lumu luhete bibishi ndwimpa ndwi bwa bwebwe. Lumu ndwimpa bwa tumona kwa changement mu ditunga jetu Kasai ngafa konso. Tubingila ko changement bwa kumweka juu loko kwa. Kasai ngafa kuchinyi chikanchi chishabe Kasai. Kasai mfanka yena kuto crise jukumita bunyi midimu kayena yenzeka to malonso aja anu mekanika. Ndi adi uya adi ni makuta monde kai. To ke nu ni makuta to tubingila ko udifika jenda changement udi bwa kumweneka koko. Malu kaya nsunga nsunga wambile fachi babenda bwani bakusunguli wewe uturepresente batetu bonso abo bwani wambile fachi malu adi mwa kwenza. Malu kaya di mwa kumwambila umwambila nungu endo mbangani jenza. To malu a mushinga tudi bua kumwambila simbwanyi dishintuluka dikala koku mu Kasai edi malu avua yenzeka to adi bua kuenzeka midimu ye kuenzeka tshia mushinga miba ajuka koku bwanyi miba ye mujuka makuta adi bua kubuela ku bantu changement adi bua kumueka malu onso kuikala kubimpa atu tuakulana midimu nashi tuenzea mioto makuta kayena koku to makuta kayena to. Wetu papa. Diteja koko. Meme Malichi mpaka Vincent. Tuenza mudimu kayi? Ndi chauffeur ya moto. Eyo chauffeur moto euh, mfumu wa ditunga udi ulua mu Kasayi matuku makese aa malu kayi adi mumona adi enzeka mu tshituha etshi adi kuyisanga nawu to adi mfumu ye mulue kufana kufunda bantu badi balombola mpindieu kudi mfumu wa ditunga. Meme nyi mbenga malu andi mona bakabenda batuelela bitetela mu njila. Ayi mfumu kayi woku to katuena tumona bantu batuelela bitetela mu njila to. Nzembua mienza muabe 3 mois. Katuena bamona nzembua mu Kasayi oriental to. Matuku abidi bakabumvua nyi Fatshi kaulua twamona nzembu ikayilua. Mayi akalua ku milonda. Bintu aka tuena tusangana abi to. Diba didi Fatshi ulua bakeba ko bantu bu mudi bantu tetu badi bakenga mu mbuji mayi abu. Bua tumuambila tetu malu nkayetu. Diba didi bantu badia mikaba bukuta baya kumpala kua Fatshi. Kabakumuambila bualu nansha bumue to, badi babomba buanyi bakubumbusha ku midimu. Il faut buanyi tetu mudi tetu ba population tetu nkaye tufakafaka nyi Fatshi tumuambila malu atudi nawu ku muoyo wetu, malu a nzembu adi adi enerika nshinga mulu bungi nunku kakuyi nzembu to, bue regime ayi kayala to, bakaji betu baya ku mpokolo babatuta ku mioto. Ki malu atuteka bua kuambila Fatshi kabayi bambila bantu bakuabu. Chef de l'etat sivu mulomo wabe kwa meni muambila malu a bonzola sinwakahanga bia kumuambila. Fatshi kavua mutumona tetu to, uvua mumona bantu bakuabu bavua baya babenga bua population kayi kumpala kuetu to, benda batukanganya to nenu to, bakeba ne bantu aba badia tuzaku, bantu aba badia tuzaku, nje tetu badi kabayi badia tuzaku batuvua ne mushinga kumpala kua kua bua kuita kua kumona ne Fatshi to. Twasakidila nyana. Atu tuakulangana bakabenda benza njila muaba lukasa bakabenda bela kabudimbu mu lukasa lukasa bintu kabiena bienzeka to atu tuakula mayi akalua ku milonda nzembo batu mikadi konso bavua bindile tshinganyi bua malu onso kuenzeka manyi bakabenza malu onso ku lukasa ku lukasa buanyi akadi fatshi ulua bamona nyi mbenza mudimu eh, bantu bonso aba kabena volonte wa kuenza tshintu to. Baya Kondolo ndi ne disanka dia bungi bualu bua ndi mumvue lumu lua president de president Felix Fatshi Beton Tshisekedi wa Tshisekedi. Ndi ngeba ne nguambile ne te tudi ne disanka dia kumuakadila me kadi bua kumuambila malu makuabu amua Covid amua ku malu adi mikala aetufe province wetu katuyi mua kuololoka to ikalayi ne bua kuakula anyi atangila ku bualu bua bantu badi munkatshi mua dideranger province wa Kasai Oriental. Mu dianyi dimona ndi ndonga ne badi munkatshi mua dideranger province wa Kasai Oriental badi anu assemblée provinciale mm. parce que bualu assemblée provinciale udi utuelela mianda idi kayi mua kulubuluja to idi ikeba kabidi to ne nsombelu mubi atudi tuakula tudi munkatshi mua didisensibiliser bua kuakadila president me badi bangata vignette batuelela bakanga njila ne mikolu bateka ma barriere me accident bienzeka bantu bitshibuka bahane to ne vignette ya mu flotte kudi bena DGR kawor assemblée kidi muele vignette assemblée kidi muitabije ne vignette ezeka bualu kabena bua kubuela assemblée kamuitaba to mpindieu tudi tuakula tubakuata ne bena DGR kawor batuanyisha vignette ya pirate me yo vignette atuye nayi mu njila batukuata bionso adi bua kuria desordre bua tuanga bua kuakajila president ndi muambile ne abela bantu bende aba badilongola tshianana tetu tutu bibi tetu tutu bibi tetu tutu bibi Dina dia Innocent. Bualu kayi budi nabu akuamba? Bualu bundi nabu bata bene grec Fatshi musinye mu Assemblée nationale 10 dollars 20 000 francs par jour mais bibi fika mu Kasai 7 000 francs bibi fika bishi tutuke ba changement tutuke ba changement tubudi mutuka tuenze gouverneur ki mu visiter ka budi mbwaka to ki mu ka visiter to kula mbubanda bene vignette mbimikisha ba taxe bene munji tetu bene grec 10 dollars par 10 dollars par jour mais bibi fika mu Kasai 7 000 francs bibi fika bishi. Voilà, ici c'est l'avenue Lumumba. Euh, voilà, c'est l'avenue Lumumba et elle quitte euh, l'avenue euh, Ngalula Mpandangila, donc l'avenue Yinga, la nationale numéro 1, la RN1 comme on l'appelle. Et elle descend comme ça vers euh, l'avenue Kalonji. Voilà, c'est une avenue qui a été asphaltée dernièrement par euh, GRAC 7 dans un partenariat public-privé avec le gouvernement de la RDC. Voilà, et ben l'avenue est déjà totalement asphaltée. Il ne reste que euh, les quelques petits travaux pour que euh, finalement les travaux soient appréciés de tous. Voilà, elle va comme ça vers euh, l'avenue Kalonji. Voilà, et nous, nous sommes en train de voir comment elle est asphaltée. Regardez. C'est l'avenue euh, Lumumba. Et on avenue Lumumba, bakabamana kumuela kabudimbwa moni mfumu wa ditunga ye muvuila aha ndi mona ni mianda yonso idi tayaji bateka madioto kumpenga aku bua kumona mua ku Kumukuba bimpe anyi kukuba njila biakana. Voilà, donc tudi au marché Zaïre. Voilà, pour ceux qui ne connaissent pas le marché Zaïre, c'est ça. On est au niveau du marché Zaïre. Actuellement, on appelle marché Congo, c'est ici. Voilà, et voilà, c'est ça le marché Zaïre. Ça, le marché Zaïre et nous. Voilà. Ça, c'est le marché Zaïre. Alors que nous descendons justement vers l'avenue Kalonji. Vers l'avenue Kalonji, on descend. Nous sommes sur l'avenue Lumumba, asphaltée dernièrement par Grec 7. Je l'ai dit, dans un partenariat public-privé avec le gouvernement de la RDC. Projet Tshilejelu qui couvre le 25 kilomètres de la voirie urbaine de Mbuji-Mayi. Voilà, avec notre chauffeur Jean Tchaka, on se dirige lentement mais sûrement vers l'avenue Kalonji justement. On fait voir ce qu'est Lumumba aujourd'hui. C'est même une avenue expérimentale pour Grec 7, pour ce qui concerne l'enrobé, qui a été posé ici depuis quelques jours. Vous l'avez certainement suivi sur notre page Facebook, mais également sur notre chaîne YouTube. Voilà. On est toujours sur l'avenue Voilà, on est certainement sur l'avenue Lumumba. Et on va essayer un peu de s'arrêter ici quelques instants. Ça, c'est l'université officielle de Mbuji-Mayi. C'est ici. Il y a également d'autres travaux de modernisation et de réhabilitation qui se font. Ça, c'est la maquette pour la construction de l'université officielle de Mbuji-Mayi. Voilà, la maquette est là. Voilà ce qu'elle sera, l'université officielle de Mbuji-Mayi. Voilà. Voilà. L'université officielle de Mbuji-Mayi sera comme ça, sur cette maquette. Voilà. Voilà. Elle est là. Alors que là, nous sommes sur l'avenue Kalonji. Plutôt sur l'avenue Lumumba. Si vous descendez là-bas, vous verrez l'avenue Kalonji. Voilà, là c'est l'avenue Lumumba, dernièrement asphaltée. Le passage est autorisé, donc tout se passe bien ici. Voilà. tournée se poursuit. Nous sommes toujours sur l'avenue euh, Lumumba. Notre tournée se poursuit. Nous sommes toujours sur euh, l'avenue Lumumba, comme on l'a dit, qui a été dernièrement asphaltée dans le cadre du projet Tchilegelou. Mbujimayi est en chantier aujourd'hui. Les travaux se font presque partout. Voilà, alors que nous allons euh, atteindre l'avenue Kalonji. C'est ici. Voilà. C'est ça l'avenue, l'avenue Kalonji et c'est les travaux euh, lancés dernièrement dans la vision du président de la République. Nous sommes sur l'avenue Kalonji et nous allons descendre avec cette avenue. Avenue Kalonji, regardez comment elle est. Nous dirigeons avec Kalonji. Kalonji, c'est un peu vers Bakwadianga, alors que nous quittons Kohydro. Pour ceux qui connaissent Mbujimayi, et ici c'est sur euh, Rof. Voilà, le bâtiment de Rof. Un peu loin là-bas, c'est l'UAC. Voilà. Et ça, c'est l'église catholique euh, Saint-Robert. Voilà. L'église catholique Saint-Robert. UAC. Le magasin UAC, toujours euh, sur l'avenue Kalonji. Voilà, l'avenue Kalonji est là. L'avenue Kalonji est là et ça c'est le bâtiment de l'UEM, bâtiment administratif de l'université officielle de Mbujimayi. Nous sommes sur Kalonji bien entendu. Nous allons évoluer. On a vu euh, l'avenue Lumumba qui est asphaltée par euh, Chile Gelou. On va encore voir euh, ce qu'est aujourd'hui une autre avenue qui est euh, asphaltée par... Euh, voilà, et ici c'est l'avenue euh, On va entrer un peu euh, quelques, quelques temps ici sur cette avenue. Donc elle n'est pas encore asphaltée, mais on va essayer d'y entrer. Regardez l'avenue Kalambanzevou. Pas encore asphaltée, mais tous les travaux d'assainissement, même la couche de base, sont presque finis. Il ne reste que euh, la pose de la couche de l'enrobé, toujours dans le cadre du projet Chile Ici sera érigé le tabernacle d'Inanga. Nous sommes toujours sur l'avenue Kalonji, voilà. Et continue avec l'avenue Kalonji. Voilà. Là, on entre euh, sur une avenue qui est euh, en plein chantier. C'est l'avenue Kazop. Elle s'appelle comme ça. Avenue Kazop, hein, donc euh, l'avenue Kachalabonzola, je crois. On va essayer de, de voir. Euh, voilà, c'est l'avenue État-Major. Exact. L'avenue État-Major, elle est là. En plein travaux parce que le passage avait pas mal de difficultés, mais maintenant, euh, le passage a repris ici. En attendant, mais c'est l'avenue expérimentale pour euh, Safrimex. Regardez, donc euh, elle est déjà en ordre, malgré les, différentes pluies qui, qui, s'intensifient ici à Mbujimayi. Mais les travaux se poursuivent tout de même. Ce sont les travaux de 35 km de voirie. Ils sont exécutés par la, la firme égyptienne Safrimex, avenue État-Major. Voilà, regardez. Loin devant, il y a des engins qui sont en train certainement de travailler. Et ils ont même rassuré qu'avant, euh, n'est-ce pas, le 25, donc avant novembre, ils vont pouvoir asphalter cette avenue. Voilà. Ok, là, nous allons essayer de voir euh, ce qu'est réellement le travail ici, sur cette avenue. Wetu Diteja kokuto. Meme ndi Alexis Munyinga Lubilange, ex chef de quartier Kansela. Aha tudi mu avenue kayi? Aha turi mu avenue Chibombo. Mu avenue Chibombo euh, ku luseke luende eku Kudi uruta etat major. Etat major nyimona benda bamuibaka. Udi mumanya badi bamuibaka anyi ni katshia batuadija midimu eyi nudi ne disanka anyi ne disanka anyi dia mushindu kayi? Katshia batuadija midimu eyi tudi ne disanka dia ntuadijilu ne ndekelu kudi societe wa Sacramez. Bualu kubangila ku Kasavubu ne bakuabu bonso katuena banji kumona ku mfumu udi mutuenzele tshintu to. Etshi ntshishima tshinene tshidi batuenzela kudi mfumu wetu Tshilombo wa Tshisekedi. Udi muambila bualu kayi? Bua buanyi mema ndi muambila bua ni atungunuka amu nunku atuenzela quartier ketu aka konso. Mpindieu mu 2023 bobo bamuele tshibula kudi muntu mukuabu. Kakuena muntu udi mua kumuela yeye tshibula to. Deja yeye mmana kudisungula yeye ku bidi bienzeka dibu ebi. Ni mbetu bana, ni mbetu bakaji, ni muntu kayi, kakuena muntu udi mua kulua munemu kutuambila bualu bua ne, mema ndi ngenda ngenza kampanye lunsungula to. Tetu tukadi bamane kala ne numero 1 wetu Tshilombo wa Tshisekedi. Ouais, là, nous sommes toujours sur l'avenue euh, État-Major. Je vous ai dit que les travaux se poursuivent et ils sont exécutés par euh, l'entreprise euh, égyptienne Safrimex. Voilà, devant là, et ils se poursuivent très bien, sans difficulté. Et nous, nous sommes en train de voir comment ça évolue ici. Voilà. Ils le font quand même avec des, des agents, euh, plutôt des engins assez appropriés. Voilà. C'est le tabernacle de Mbuji-Mayi sur cette avenue État-Major. Regardez, c'est aussi une façon de valoriser euh, ces grandes constructions de Mbuji-Mayi. Voilà, là c'est le tabernacle de Mbuji-Mayi. Voilà. Voilà. Wetu awo ya kondo. Ah, tudi mu avenue kayi? Tudi mu avenue Etat Major uvua Eloko muamba avenue Eloko. Ah, uvua avenue Eloko mu matuku mashale. Ah, mais avenue wa Blaska. Mm -hmm. Alors, muaba eu tuvua midimu yende yenzeka midimu kayi? E midimu ya mwana wa Ntamba Felix Antoine Tshisekedi wa Mulumba jile ikabu mishale ya tumpusu ngosa mpuku ya mitumbu ya tuka momu mais le tuka tumana njila bantu kabendele momu bakali banga diendela mu njila bakali bandendele momu mais euh, bijika babantu bandenda normal idi enda mushindu kayi idi enda lubilulu tuka tuwanyi kumona to badi benza kudi banganyi muaba eu badi benza muaba eu bena afimax safimax udi wambila Fatshi muntu mwamba ni banyi kumuteka ku hanshi mu 2023 udi mua kumwambila bualu kayi to bua tshilombo katuakuitaba tuambi batoshe bonso musoko mujima wa Kasai bualu tshilombo aleje mwana wa mu musoko wewe twa mukalenge journaliste jiteja kweba to mema ndi shambu ibuka sa bedel midimu idi Fatshi wendo enzeyi udi muyimona hebe bishi to kikacha hetu twetu tudi ba originaire ba mu quartier kikacha banza quartier aka kabatu banyi kuenza milimo diwambila Fatshi chi to e mwana wa baluma nzambi kayene kuncha bwa kwamba ye ki mwanyi kuenza mandat to mandat hatwamba twetu peuple kibadi ba déterminer adi bafunda aba kwa bwanga abo mandat twetu kibadi bamba ni 20 30 50 umela mudi benza kuli mape ima kwabo bwana katwele bangi kumona remplaçant wenda to kene kuto kadi badi bamba ni 2023 bijinga ya mbanzo udi bambile bishi to 2023 mbwa tumweshe majorité mu parlement hatu tumweshe majorité mbwa kushintulu bwani toni mwalo yezu batu tubamona ni mu Congo Brazza Denis Sassou Nguesso sujani ko toni lelo tubamona muzi bambo batu bashintulu kanye hadi muntu mukumbana chili peuple wam tutuka mukwa bwa kuinende wi ye kudi ukumbana merci twasikirwa bwimi kele udi manye bwani Fatshi udi lomune matuku makesa tosi mbitu ishibo bwani mu le 25 udi apo le 24 udiwenza kuchinsansa le 25 badia baloni makutamela mu bibombo bwa kwesha betu ba commerçant bwani badi bakumbana bwa kwenza buchingi bileje mwana wa mumusoko tutumvwile bintu ebi bikala avu bakwabo babayabu babyenza babayanu ku mabu kadi ewasu mudi mwetu munembo akukwenza chisanlu cha chinene nangu cha makutano pinde papa kuambila lelo bwani wikala wakumpala udi bakijila kudi Fatshi bwa kumwambila ntatu ya Kasai na mwambila ntatu kai bwa kumpala butudi nabu bwalu bwa éclairage bwalu bwa kuenza bumatayanta bibikila nzembo ikala permanent bienu enu ba journaliste batata bikolo bwa bisanji bienu kabivu bitaka bitu bwa batwesha mu nzembo ni lunge ludi koko bwalu bwa kuenza bwalu bonso bikala mudi ikala permanent d'abord nzembo nzembo wetu mukalenge journaliste jiteje tu mema Daniel Kalombo bwa badi bamunanga Shamboyi aha tudi muaba kayi tudi mu musesu udi fuma kwa mwalusi mutangila ku état major udi tshibambalu tshia Safrimex wende ulongolola mwakwela ka budimu bulube mbulenganyi mbubi ah waya kondolo ningamba bintu byonse tumona byenzeka kukatanga amwetu mu mujima yemu kabivu byangu kwenzeka to wahechi chintu nchituchile hatu tumona mushindu udi banje benda balonela misesu ya mwetu emu file disanga dia buni lube bumbwimpa butamba tulomba bwani benza bita bio bie bituli betoto bamona ebi nungwe kadi Fatshi udi mwambila chini ah chilombo chisekedi chini mwakumulomba chinana bwani mukaba yonso udi wenza sécurité wenda anje tutume tukurishi tudi tulonga mvita tubuela mu sécurité bwalu lumona matoto kumuhesha majorité dike bawo dikela insécurité kala mo toto banje balama bimpa dibadi kibwetu bu bwa bwalu munu mwe mwambile mu bwabu atutuma kurisi tuito longa sécurité wachinya nkurisi kadi kudi kikudi basalayi ba makanda menas wa muso mona amerika ni ni ni, ni bakwa bonso apa bana chanana bakula benza malu kabe benza konka a risi udi déterminer chi mwenza malu bimwene kani mesu tuke bwani tukalonhe tubusala bakonto bwa dimanya hatwa Rwanda kele jahamulu nyori uya matuku makesa babamba bwani bakuhesha di uyikila nende umwambila ntatu ya Kasai ntatu kayi wamwambila chintu chakumpala chindi ndomba bomba mpesha mpungo kuyikile ni mfumo wa ditunga chini mulombo chintu chakumpala nchakutwelela nzembo ibwele chintu chibidi bwa mwetu mukasa yemu tata chibikolo kanyama kasese chabushu ye mulomba kono bwani tutu mulomba bwani production wa dia didi dibanda bwalu dibi didi tudia no nshime yetu ya bimpe ya nshime iwa ya kondo. Katuakwete meji a kuela meji nyaya ku tshinsansa ya Katanga to, ni nsomba nua. Nanku diba adi ditu tueta donc social ye mulongoloka, udi ulongoloka diba didi bantu bonso babuele mu lumonu luende. Tshindi mua kuyikila nende kumulomba ntshia ne production atuheshe tuetu bena tshiena hanshi apu tuikale tudima kabayi tu kakuyi malu a batuele mionji mu nshingu. Eh wayi ulu ku tshilamba ni kudi ni expertise ni mbinga nya to tuli ni tutala tukese me mbuela natu mpeta hanyi facilite wa mpeta je dikutungela mu mpayi. Voilà, nous poursuivons toujours avec euh, l'avenue euh, État-Major. Voilà. Comme je l'ai dit, c'est une avenue comme Kalonji, qui, plutôt comme Lumumba, qui euh, relie l'avenue euh, Ngalulam-Pandangila, l'avenue Inga, l'avenue euh, Kalonji. Donc, euh, elles sont des avenues transitoires. Donc, vous quittez euh, Inga vers euh, Kalonji. Voilà. Et celle-ci, on l'appelle avenue État-Major. Elle est. Euh, euh, voilà. Ça s'appelle avenue État-Major. Elle est dans le projet 35 km implémenté ici par la firme égyptienne Safrimex. Comme je l'ai dit, une société qui a suffisamment du matériel, regardez. Le matériel, la dernière génération, qui sont euh, concentrés à ce travail. Euh, la population, elle ne fait que congratuler ces, ces initiatives du président Tshisekedi. Ben voilà, nous continuons avec l'avenue euh, État-Major. Cette avenue, je l'ai dit, qui relie euh, Inga à Kalonji. Dans le cadre des 35 km euh, qui sont implémentés ici par euh, la firme Safrimex. Voilà. Là, c'est une passerelle. Là, c'est du côté euh, Kalonji. Et nous nous dirigeons lentement mais sûrement vers euh, État-Major. Voilà. Les travaux d'assainissement sont en train d'évoluer ici et sont presque à leur terme. Donc la couche de base est attendue, mais également l'enrobé, donc euh, la couche de roulement. D'ici quelques minutes à en croire nos informations ou les sources proches euh, de la firme euh, Safrimex. Voilà, là c'est un compacteur. Kasai wa balengela bakushinta diminu oh yaye tudi bena muntu. Kasai wa balengela bakushinta diminu oh yaye tudi bena muntu. Jalele unja kusenga Kasai wa balengela Kasai wa balengela tudi bena muntu. Kasai wa balengela bakushinta diminu oh yaye tudi bena muntu. Lwaburkana ngabalandi washinga oh yaye tudi bena muntu. Ujima edibindi wakumbilaji oh yaye tudi bena muntu. Kasai wa balengela Kasai wa balengela Kasai wa balengela tudi bena muntu. Kasai wa balengela bakushinta diminu oh yaye Twaindondo wakumvwangana oh yaye tudi bena muntu. Lekela inkinune munda munda oh Alors dites-nous, où est-ce que nous sommes exactement ici? Nous sommes en Mbuji-Mayi, sur l'avenue d'état-major, où il y a les travaux de Tshilejelu que le président prônait pour cette province. Voilà. Alors, comment vous avez apprécié ces travaux depuis qu'ils ont été débutés ici? À bon train. D'ailleurs, ils sont rapides. Si vous remarquez bien, c'est un travail qui part bien sans faille. C'est ainsi que vous avez vu, il y a beaucoup de populations qui acclament ça. Alors, qu'est-ce que vous dites au président? Il y en a qui disent qu'il n'a rien fait ici en Mbuji-Mayi. Non, ceux qui disent comme ça sont des sorciers. Le président fait quelque chose d'extraordinaire. S'il n'était pas là, Mbuji-Mayi ne devrait pas être tel qu'il y a. Chaque chose a son début. Il y a quand même le début qui a commencé. Avant, donc s'il va faire 10 ans, 5 ans, 30 ans, vous verrez que le Mbuji-Mayi va changer. On ne va plus me parler d'autres provinces. Si ces travaux constituent un argumentaire pour la campagne, c'est qu'il sera réélu Non. en 2023. D'ailleurs, il est inutile même de faire la campagne. La campagne est déjà, c'est déjà faite elle-même. C'est ça la campagne. Et bon, elle peut même rester. Ce sont les travaux aussi qui font la campagne du président de la République. Est-ce que vous savez que dans quelques jours, il foulera ses pieds la ville de Mbuji-Mayi? Oui, nécessairement, nous l'attendons à bras ouverts ici chez nous. Nous sommes déjà informés que d'ici le 25, il y aura le forum de Makutano ici. Et tous les peuples mbujimayiens l'attendent impatiemment. Qu'est-ce que vous allez, si aujourd'hui vous-même vous êtes choisi comme représentant du Kasaï oriental, qu'est-ce que vous lui direz? Oui, si je serais représenté comme représentant du Kasaï oriental, pour moi je demanderais au président d'en faire plus que ça. Et en priorité, nous ouvrir la société que nous espérons ici, l'AMIBA. La seule société qui nous donne un peu du poids ici. Et l'État congolais déjà dit a détruit et a laissé dans cet état ici. Ainsi que nous lui demanderons d'ouvrir l'AMIBA et que les opérateurs économiques puissent venir, les investisseurs. Nous avons autant de minerais qui ne sont pas encore exploités, qui attendent les gens qui peuvent venir pour donner des travaux aux enfants de Mbuji-Mayi pour travailler. Merci Et cela beaucoup. va empêcher l'exode dans cette province. Merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur. Manje mutambakanyeke Franke. Ah, tudi mwabakai. Apo tudi munjila wa état major. Munjila wa état major, mbato adi je midi momo abeu ya 35 kilomètres. Mushindu ka di momo na midi moy. To midi mu tudi hetu tuyenza. Tudi ba technicien ba mudimu, tudi ba maçon, midi mu tutsangana bikol. Badi ba nufuta bilenga. Badi bafuta bimpe. Kimbia o badi batukosa to. To e badi bafuta mutoka musomba kuluseka. Ubala jina ufile kabuyika juto. Chilo ambila mfumo wa ditunga nchinganyi. To to ambila mfumo ni akankamana tuli ba mutu ampanda. Mudimu ya kumpala batwela kabujimu. Voilà, notre visite continue sur l'avenue État-Major. Je l'ai dit, l'avenue qui relie l'avenue Inga à celle de Kalonji. Le travail se poursuit très bien ici. Voilà. On est en train de compacter cette route. Elle sera expérimentale pour euh, Safrimex. Parce que d'ici quelques jours, en tout cas, ils sont euh, très prêts pour pouvoir euh, mettre la couche de roulement. Betov. Dina dia banganyi? Dina dianyi David Chibwabwa. Udi wenza midimu mu Safrimex? Ndi ngenza mudimu mu Safrimex. Bishi mudi midimu yenu? To midimu idi yenda bimpe bikola kakuyi bualu nansha bumue ela. Difutu ndilenga? Difutu dikese menemene, dikese difutu kadiena dikumbana to. Mudimu ngua bungi, tusakidila anu mfumu kayi bua difutu anu batuakuilaku. Mfumu wa ditunga udi muambila tshinganyi? Tumusakidila bikola bua kutuesha koku valeur mu Kasai ketu aka, mudimu wenzeka bimpe bilenga. Mpindieu bualu budi anu bumuehela bua kutusutenir koku bua tumuna mushindu wa kushindama koku mu Kasai emu. Toka ci secreto difutu ndia yinga? 8000 francs bua manson, bua baede 7000 francs. Basakidila. Dina dia banganyi? Pasteur Mulamba Benoit. Pasteur, euh, aha tudi mu avenue état major. Bishi mushindu udi ujana midimu eyi nunka tshiatuadija. To ndi ngela twasakidila kudi Nzambi ngela kabidi mfumu wa ditunga kalumbanji ka dikema mwana muluma mumbusha bundu bua bena Kongo ne bena Kasai. Midimu dienda bimpe? Dienda bimpa. Mfumu wa ditunga yamua tulampala mu 2023 nanu muele tukanda. Bon, bwanyi mema ikala bo autoriser bela tukanda nashi au-delà de 1000 ndi mwelela twanyi mema plus de plus de 1000 même 10 000. Merci papa. Wewe jina dia banganyi? Mui George. Mui George. Hein? Udambile président Fatshi tshinganyi? Ni ni mu ni muela twasakidila wa midimu yende idi mutuenzela. Munenzela midimu kayi? Ya tu mutuelela tu budimbu. Munele tu budimbu. Ah. Numuela kabidi twasakidila bua tshinganyi? Ni muela kabidi twasakidila bua bintu bidi biweka. Wewe di mukalasa kayi? Meme ndi musangema. Utulonga tshianana? Ah. Mu ekole kayi? Mu EPD Basanga. Esha mukuabu micro. Wewe jina dia banganyi? Dianyi Didier Ndiadi. Didier Ndiadi tuambila fa tshitshi. Ni muela twasakidila bua buimpe budi mutuenzela mu Kasai. Buimpe kayi budi bunuenzela? Mutuelela tunala mayi akavua atubuelela mu luhangu, mutuelela kunyi tubudima. Kasai wa balengela bakushinta diminu oh, yaye tudi bena muntu. Kombo na ngai Mute Clement. Oza na argument nini to na commentaire nini ya kosala mpo na misala oyo? Bon, commentaire eza te mais tozosalaka mosala ndenge bakonzi bazolinga. Osalaka awa? Oui, nasalaka awa. Bafutaka bien? Nani nazwi mbongo te nga sanza liboso yango oyo. Oyebisa président de la république nini? Likambo okoyebisa ye mpo na etamboli ya misala eh, na makambo mosusu. Bon, eloko nakoyebisa ye kaka bayeba ayeba yebisa bato oyo bakopesa biso mbongo moko ya bien po soki bango baye sikoyo bacongolais o te mbongo te eleki mingi na bango bilongo wana tozokoka te. Bafutaka yo te? Ngai nalobi nano bafuti nga mbongo te. Sikoyo sango eza nini? Bafutaka combien? Nakoyeba eza te. Oto papa oto. Oto dina dia banganyi? Ya mema nyimbiki ba pola mbiya. Mukala pola mbiya a tudi mu midimu ya Safrimex 35 km avenue état major. Midimu dienda mushindu kayi? Ndi mona mudimu udi mwa rapide mu tamba bunene. Ndi mona mudimu udi mutana luka so so baki mufika ngondo mujim bakubanga mutuka muchulo lutakwela ka budimbo echi. Wewe wenze chinganyi mene mene. Mema ndi manso mwabewu. Mudimu wa bumanso ndi wenda bimpe. Mudimu wenda bimpe bikole. Batu banufuta yini? Abatufuta 8000 francs par jour. Bwa manso. Bwa manso. Mudimu banga diba kayi diba kayi? Bon, moi bewu tubete programme yoenze ka mu 7h jusqu'à 18h. Difutu diloni bimpe kakuyi lutatu to. Bwa difutu diodio diene problème to. Bu mukadi mudimu wa lelu mujike mukanyi tshieba mu mpayi. Tshianyi tshimanyika bua hayi matuku anya kumbana ngondo nyi kumbana ba mfuti. Alors euh, kabudimbo kadi ke dibumwa be matukai selon muni duenai. Bon alere nyumwana nyumwana ngakabanga lendi. Bon mwabunu kabajikisheo. Na. Kasai wabalengela bakushinda dimini oh yaye tuli bena muntu ni mwakulu mushema wa basantu mwakulu wa banjelu ni mawejanangira kwetu kudima kwa matoka mushinga be kati bulaba bujima bwenzela mudimu mubidi we wanyuzi ujimvwaila Samedi 22 octobre de l'an 2022, Madame, Messieurs, vous avez été très nombreux à visiter ensemble ces différents chantiers qui sont ouverts ici dans la ville de Mbuji-Mayi, la ville euh, présidentielle, la ville euh, diamantifère, euh, euh, qui est également le, le capital du diamant industriel euh, le siège politique euh, des institutions provinciales. Aujourd'hui, il était question avant la tenue du forum Makutano Infiniment Territoire, euh, prévu pour euh, sa clôture le 27 euh, octobre 2022 à l'hôtel Métropole du Kasaï. Il était question pour nous de pouvoir visiter les différents chantiers euh, qui sont ouverts sur la ville de Mbuji-Mayi. Nous sommes partis par euh, l'avenue Lumumba, vous avez vu la, la- la pose de l'enrobé, mieux la couche de roulement qui a été posée dernièrement par euh, la société chinoise CREC 7 dans un partenariat public-privé avec le gouvernement congolais. Un projet qui consiste à la réhabilitation mais également l'assainissement de 25 km de voirie de la ville de Mbuji-Mayi. Ils sont maintenant à l'étape euh, de l'asphaltage, mieux de la couche euh, dans- de, de roulement dans l'enrobé. Et C'est fini pour l'avenue Lumumba, mais la- l'avenue euh, euh, Lusambo, euh, ex-Lusambo actuellement Fachi, que nous aurons la chance de visiter prochainement, a déjà reçu une partie de la couche euh, de roulement. Nous avons aussi visité l'avenue euh, Kalamba Inzevu, toujours dans le cadre du projet euh, Tshilejelu, le 25 km de voirie de Mbuji-Mayi. Et notre visite pour euh, ce, ce samedi se termine par ici. Nous sommes sur l'avenue euh, euh, État-Major, cette avenue qui relie euh, l'avenue Yinga, la RN1, donc nationale numéro 1, à l'avenue Kalonji. Vous avez suivi les impressions de la population du Kasaï oriental, particulièrement celle de la ville de Mbuji-Mayi, qui salue les- les- l'initiative du président de la République de pouvoir doter la ville de Mbuji-Mayi des infrastructures euh, routières, notamment la voirie urbaine, parce que maintenant, euh, les passages qui étaient handicapés, mieux préjudiciés sur ces, euh, cette avenue, est maintenant rétabli. Et selon les indiscrétions, euh, c'est pour bientôt le- l'asphaltage de cette avenue euh, État-Major. Si vous nous avez suivis, mais également aimé, vous pouvez euh, dire merci à Jean Tchaka qui nous a aidé euh, côté caméra. Et vous pouvez également vous abonner pour nous permettre d'avoir un audimat assez considérable en ligne. Nous sommes Oya Kondolo TV. Si vous ne vous êtes pas encore abonné, vous pouvez vous abonner. Eh bien, la journée prochaine, nous vous ferons le plaisir de visiter euh, l'avenue euh, euh, Fachi, ex-Lusambo, mais également la boucle Miba, qui est bien bétonnée. C'est sur cette boucle-là que se trouve la résidence officielle du président de la République. Fachi est en Mbuji-Mayi d'ici le 27 pour clôturer le forum Makutano, Infiniment Territoire, un forum d'affaires au cours duquel, je l'ai dit, les, les- les différents chevaliers d'affaires vont essayer de réfléchir pour sauter les verrous du développement de la République démocratique du Congo. Tutunela bonsoir sakidila nenu balondi betu ba mubindi dimbi muluntandal nuvua bunyi buyamba ne katuku kanuyi kubala bavua batulonda ngambi ni mfumu wa ditunga udi ntshiama kufika mu province wa Kasai oriental anyi Kasai kadiyi badianza kuhatukila kimuabu mumulelela nansha yezu vua nuni kuabu nyodia nuwaya waya ekuhingeyi muabu mu province wa Kasai oriental musangu vua muyeyi matuku mashala vua mutulaya bua ne hingalukila nankala mua kunuleja midimu kabukabu inkala munuenzela na mpindi yani mfumu wa ditunga wiya kakuhanga tshiakuambila bana ba muena Kasai to bualu bua midimu idi kabukabu idi yenda yenzeka munda mua tshimenga tshia Mbuji-Mayi dituku dia lelu tudi bahete dia kalenga ne badienzeja bua kumana mua kunuleja musesu wa Lumumba kunuje- kunuleja musesu wa Kalamba Inzevu musesu wa Etat Major yonso eyi idi midimu idi buela mu ndongamu ibidi ndongamu wa kumpala wa kilometa makumi abidi ni itanu. Misesu 11 udi ubuela mu ndongamu wa tshilejelu udi lumonu lua mfumu wa ditunga. Mudimu udi utekabu mu tshienzelu anyi udi wenzabu kudi bena kompanyi wa Grexet wa bena ditunga dia Chine mu mikanda mitua biala hankatshi ha tuamba ne Grexet ne bukalenga bua ditunga dia Kongo wa mungalata. Mpindieu bakadi bamana kuela kabudimbu mu musesu wa Lumumba, bakadi bela ku tshituha mu musesu wa Lusambo udi babikila mpindieu ne Felix Tshisekedi, bakadi bela beton Bina kuamba ne beton ngayenda mwana muhimbu wa beton mbamuela mu nyungulukilu wa minyela ya bakwanga muaba udi bantu baya mua kumushila lutetuku ne aba benza bibilu kabukabu. Muaba aku udi kabidi nzubu wa dilala wa mfumu wa ditunga dia Kongu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Aha nunku tudi mu musesu udi babikila bua ne Etat Major badi benza muaba eu kudi bena kompanyi wa Safrimex badi habu ne kilometa 35 ne musesu eu ng'wabu wa madiatambala wikala mua kulejila dimanya mu diela dia kabudimbo ku ntuadijilu. Badi ne ya bungi bushuwa, kadi nabalejila dimanya diabu dia diela dia kabudimbo mu musesu eu. Nanku lelu tuendi numvua mudi bantu bakula bamba ne wakunyoka Fatshi ng'wa tshibawu mu 2023 natumuhesha bukalenga ye muina kena katuntuye nansha kumasungula mine bakamusungula ye tutukabamana kumusungula natumuhesha ne bipuita munamfuanga bua kumona mua kumuhesha bukola butala mfuku budi mua kumuambuluisha bua nikala mua kujula ditunga dia Kongo wa mungalata muluntek. Ikala tshi musangu webe wa kumpala udi utujandula ne ututeleja anyi utulengamina, difundisha bua kumona mua kutuambuluisha bua kuheta tuhombu tusenena ne tua muhimbu bua ne tukukuatshila mudimu muakana muinenga wa kutshibuila katshi mu kusuya hanyima. Sangayi wabu. Kasai wa balengela ba.